Tout d'abord, merci. Thank you for being a full slate here tonight. That's great. We were not expecting that for a subject such as sump pump. J'aimerais vous présenter Mireille Gascon, qui est la chef de division urbanisme et permis à la ville, et moi-même, Denis Chabot, je suis le directeur de l'aménagement urbain ici à la ville. I've been here since 2003, so like a little piece of furniture. So, welcome again. Ce soir, ce qu'on va faire, on va vous parler de toutes sortes de trucs qui entourent les sun pumps. We're going to be discussing a lot of stuff around the sun pumps. One thing that we are not going to be able to do tonight is settle personal problems that you have with your sun pump, obviously. We will gladly go with the inspectors and our staff, help you out as much as we can, but you do understand that we're not going to be able to solve anybody's problem here tonight. All right? So we're going to start. Mireille? Oui. Donc, merci. D'abord, on va vous présenter le fonctionnement des sump pumps, différents types et la réglementation municipale. Beaucoup d'informations sur l'entretien des sump pumps qui peut avoir une grande incidence sur son fonctionnement. Et pour terminer, quelques conseils. We're going to do this presentation, one slide in French and then one in English, so everyone has the full information. Donc, par rapport au fonctionnement, ce que vous voyez ici, c'est vraiment une sump pump classique avec un bassin de captation, la sump pump, la pompe qui est submergée, qui fonctionne en recueillant l'eau d'un drain français principalement. Dans certains cas, il va y avoir un drain français à l'intérieur, ce qui est un peu plus rare, c'est surtout en extérieur. Et l'eau, une fois qu'elle va atteindre une certaine hauteur, va être propulsée vers l'extérieur, vers le tuyau de sortie, qui est lui en surface ou enfoui. Et fait à noter la façon dont c'est illustré ici, c'est pas nécessairement la meilleure façon. En fait, c'est qu'il faudrait qu'il y ait une pente positive vers le fossé ou vers l'égout pluvial s'il y a lieu. Un autre élément qui est important, c'est le clapet anti-retour ici qui va permettre, lorsque l'eau monte, de ne pas à ce qu'elle ne redescende pas et qu'il n'y ait pas de l'eau qui soit continuellement traitée par la sump pump. Donc, il y a une certaine économie aussi qui soit faite. All right. What you see here is a classical setup for a sun pump installation. You have the catch basin. Merci. You have the catch basin where is localized the pump. What we have here is a submersible pump. There is different type. We're going to show you which one that is permitted here in Beaconsfield. You have the exiting system. Very important that you have a backwater valve. And like Mireille said, this schematic is wrong in the sense that there's no slope. It's clean water. Basically, what you need is a slope of about 1 or 2%, as long as it's continuous. You cannot have some low points in your piping, because what's going to happen in the wintertime, that segment is going to freeze, and then you're going to have problems. So it's very important that that slope is continuous all the way to the ditch. Those waters are being caught, that goes into basin, through the French drain system. Most of the time it's outside. Some residents will have them inside also if there is a lot of water problems. But that's basically the typical type. And always keep in mind that the backwater valve is critical. Donc, ici, ce que vous voyez, c'est différents types de sump pump. La plus commune, c'est celle qui est submergée, donc qui est dans le bassin, comme vous l'avez vu sur l'illustration précédente, avec la flotte qui va monter puis qui va déclencher le processus d'évacuer l'eau. Il y a aussi des pompes à colonne, ou aussi appelées pompes à piédestal, qui sont un petit peu plus encombrantes, mais quand même assez pratiques du fait que le moteur est à l'extérieur, mais il doit ressortir de terre. Donc, ceux qui ont des salles mécaniques, ça se peut que ce soit celle-là que vous avez. Sinon, généralement, ceux-ci, les submersibles, prennent beaucoup moins d'espace. Et il y a les pompes à pression d'eau qui réutilisent de l'eau potable et de l'aqueduc en continu. Donc, c'est une énorme consommation d'eau potable, puis c'est pas permis à la ville de Beaconsfield d'utiliser ça, notamment parce que justement la perte d'eau potable qui est non nécessaire là, dans les cas d'utilisation de sump pump. Merci. So we've got 3 typical type of pumps. Only 2 of them are permitted here in Beaconsfield. The first one is submersible.
So that's the one that we saw in the schematic that we saw on the previous slide. The second one is the pedestal or the column one. Personally, I love that one. If it's located in an area where it's not in the way, the motor is always on the dry side, no water into it. That's personally what I have at home, and I really like it because it's a simple system, and only the base of the pump is in the water at all time. The third one is the hydraulic pump that works at water pressure with the water table. Unfortunately, this is not permitted because this is using a huge quantity of potable water. So, on a la réglementation municipale ensuite qui est très simple en fait, c'est que lorsque vous avez du drainage par gravité qui est impossible dans votre propriété, une pompe d'assèchement automatique doit être installée dans la chambre d'assèchement pour drainer l'eau vers la rue, un fossé de drainage ou l'égout pluvial. En aucun cas, les pompes de puisard devraient être dirigées vers l'égout sanitaire. L'unique raison pour ça, c'est que les égouts sanitaires sont faits pour prendre des rejets sanitaires et non des rejets pluviales. Donc, s'il y avait débordement ou dans le cas de forte pluie, ça vient surcharger le réseau sanitaire, faire en sorte que les refoulements dans les maisons sont des rejets sanitaires, donc encore moins intéressant qu'un rejet pluvial. Next. The bylaw in Beaconsfield is fairly simple for the simple reason that we're having about 90% of our storm sewer system that is composed of ditch. So it's fairly simple. The rainwater should go in the ditch in the front because this is the best place for it to go. We don't have a lot of storm sewer system in pipe because it's very expensive. It's expensive to maintain, and it's also it has less capabilities in terms of high level of rain that we're facing these days. So in no circumstances, sump pump should be connected to the sewer system because our system is designed in such a way that it can only absorb a certain amount of sewage water. The piping is smaller because that's supposed to be the only sewage that goes into this. If we add storm sewer in there, what happens is, for instance, in the springtime, you will be multiplying by 80 the amount of water that you're sending into the sewer system, and that will cause major backflow in houses. And this is, I repeat, raw sewage that goes in your basement. We had an adventure in 2005 where we had 125 houses that were flooded with raw sewage in their basement. So that's major damages. And at that point, we decided to put in place what was called the Sump Pump Patrol. So we did visit all the houses, most of the houses in Beaconsfield, to make sure that they were properly connected. And after that, we were having a lot less problem with our sewer system. Donc, on va continuer avec maintenant les conseils d'entretien de votre pompe à puisard, votre sump pump, qui vont faire en sorte que vous allez avoir une meilleure connaissance des problématiques qui peuvent survenir. Premièrement, ce qui est super important, c'est de bien connaître votre pompe. Il y a beaucoup de gens qui ne le savent pas. On a acheté la maison il y a 20 ans, elle était déjà là, nous, on ne l'a pas changée. C'est peut-être le moment de voir à peut-être la changer parce que la durée de vie d'une sump pump est entre 10 et 15 ans, selon différentes qualités de pompe et aussi selon les informations du fabricant. Donc, c'est à voir. Et aussi, au niveau de l'installation, c'est toujours privilégié que ce soit fait par un plombier pour vous assurer d'avoir premièrement une garantie, mais deuxièmement aussi vous assurer que ce soit bien fait selon le code de construction du Québec. Le type de la pompe aussi est très important. Premièrement, est-ce que c'est un type permis ou non? On l'a vu juste avant, les types à pression d'eau sont interdits à la ville de Beaconsfield parce qu'on veut éviter l'utilisation de l'eau potable en grande quantité.
Donc, juste de voir quel est le type, est-ce qu'il est permis ou non, est-ce que pour vous, vous seriez plus à l'aise avec un moteur à l'extérieur plutôt qu'à l'intérieur du bassin. C'est des éléments qui sont importants. Quelle est la marque? Est-ce qu'il y a eu des rappels? Est-ce que vous devriez changer certaines pièces? Est-ce qu'il y a eu des informations du fabricant par rapport au nettoyage du bassin qui aurait dû être fait? Et où se situe la sortie? C'est très important de savoir est-ce que ça s'en va dans le fossé en avant de chez vous? Est-ce que ça s'en va directement sur le terrain? Est-ce que c'est dans le réseau pluvial ou est-ce que c'est dans le réseau sanitaire? Si c'est le cas, évidemment, comme on vient de le mentionner, dans le réseau sanitaire, c'est pas permis. Donc, il faut s'assurer de le faire modifier pour un endroit où ce serait permis. Une bonne idée, c'est de prendre une photo peut-être de la fiche d'information de la sump pump qui se trouve à l'intérieur à un moment où c'est sèche, notamment en été, pour avoir ces informations-là. S'il arrive quoi que ce soit, doit être changé. C'est une grande période de dégel, donc vous avez ça à portée de main, puis vous pouvez faire appeler un plombier, avoir des recommandations rapides avec ces informations-là. All right, now's your time to participate. By raise of hand, en levant la main, qui a changé sa sump pump? Who changed their sump pump in the last 2 years? The last 2 years. Changed the pump. Good. Last 5 years. Good. Who's got 2 pumps in the pit? Okay. Yeah. Vous êtes des gens prudents, very prudent, smart people. Probably you who got flooded? There you go. Most of the time what we see is exactly that. You experience something that is really not cool. You could ask these folks that experience that. You've got water in the basement. You're not expecting that. You've got some stuff down there. Sometimes it's from the grandchildren, and you don't want to do that, okay? So the trick is get ready and don't wait for the water to come in. All right, so people that has 2 pumps, good show, okay? But that won't settle your problem if you have a power failure, right? Okay, so it is important that you don't wait 10 to 15 years to change your pump. A pedestal pump is about $80 plus tax. It doesn't worth the shot to wait till your pump is breaking. Change it before and keep the other one as a spare. If it breaks, well, you know what? You've got this one there. All right? So make sure that you do the change 5 to 7 years tops. It's not a big investment to protect your basements. Keep in mind that the water-powered pump are not permitted. Check on the brand. Because sometimes it could be recalls or there could be problems with those pumps. Sometimes the pump breaks after 2 years. The warranty is 1 year. Keep that in mind, right? And where does it drain? This is critical. Most of the time, the worst thing you could do is use a flexible pipe, just like we're using, to empty our pools or do the backwash, because this is where you're going to get those low points because it's flexible. It's going to go with the size of the land, and it's just going to clog up and freeze in the wintertime, and you'll be stuck. So the best thing is 4 inches pipe, slightly underground, 2% slope, with gravel underneath, just to make sure that it's still all the way down to 2%. And as long as there's no water in it, with no, low point, it's not going to freeze and you'll be fine. Une autre chose importante à faire, c'est une inspection visuelle de plusieurs éléments. D'abord, à l'intérieur, est-ce qu'il y a des traces d'eau autour de votre pompe? Est-ce que ça peut être un bon indicateur que peut-être la pompe n'a pas bien fonctionné à un certain moment ou s'il y a peut-être des fuites là, aux alentours? Aussi, est-ce que le câble électrique fonctionne bien? Est-ce qu'il est en bon état? Il y a des vieilles pompes aussi que des fois, il a tendance à se déconnecter un petit peu. Il ne reste pas bien. Le fil est trop court ou il est mal... il est trop court, donc il rentre un petit peu. Donc, ça va faire en sorte que ça se peut que ça fonctionne mal au niveau de l'électricité. À l'extérieur, est-ce qu'il y a des débris ou des sédiments qui obstruent la sortie? Ici, vous ne le voyez pas, mais c'est un ditch dans lequel il y a une sortie, mais c'est rempli de feuilles. Si ces feuilles-là ne sont pas enlevées, ils vont geler là, ils vont geler à l'intérieur de la sortie. Ça peut créer un problème au moment où il y aura des pluies. Et de vraiment justement voir est-ce que l'eau s'écoule bien, est-ce qu'elle s'évacue. De faire un test
comme on vous le montrera par la suite, puis d'aller voir à l'extérieur, est-ce que c'est mouillé, est-ce que l'eau s'est rendue en quelque part ou est restée prise en quelque part. C'est super important, puis comme on a mis l'exemple du tuyau flexible ici parce que, comme Denis le mentionnait plus tôt, il a tendance à faire des bosses de rentrée, il est flexible, donc il va suivre les formes du terrain, ce qui va faire en sorte qu'il peut y avoir des endroits où ça va être des points bas, il va y avoir une pente négative qui va se faire, ça va geler, puis ça peut créer des obstructions. Yeah, and the other thing with those type of piping is that they've got rings. So if it stays on the ground and doesn't have a right slope, those little rings inside are going to freeze. At first, it doesn't really matter, but it's just going to pile up and get bigger. And once it's frozen, it just doesn't work anymore. All right, so who's checking their door before they go to sleep? Just to make sure they're locked. Well, we should do the same with sun pumps, okay? So not every night, of course, okay? That would be a little too much. But in the springtime, I would be careful. So the visual inspection is there any water around your pit? Is there maybe the pipe is not working properly? Maybe it's broken, you know? Is the electric cable is in good condition? You have a young cat that decided to eat it, you know? Who knows? All right? And outside, let's check for debris, especially at this time of year. What we see here is a ditch full of leaves. It's going to get soaked with water. It's going to freeze there. And it might cause problem to your outtake, all right? If the flow of the water is good, by doing a test, you'll know that. And it's fairly easy to see. And again, we don't recommend that type of pipe, like we said. Très important de tester régulièrement la pompe sur une base régulière et elle devrait toujours s'activer. Si elle ne s'active pas, c'est que vous n'avez pas mis assez d'eau, votre bassin est trop grand, continuez à en rajouter jusqu'à temps qu'elle parte. Si vous la regardez parce que le couvert est ouvert, puis que vous voyez que ça fait juste continuer, il y a un problème. C'est important de toujours le faire avec de l'eau parce que notre force humaine est plus forte que de la pression de l'eau au moment où elle va se remplir. Donc, si vous l'essayez avec votre main, ça se peut qu'elle décolle la flotte puis que ça la fasse partir, la pompe. Tandis que ça se peut qu'avec de l'eau, ça ne la fasse pas partir. Donc, c'est important de toujours le faire avec de l'eau. Et puis, s'assurer que si vous avez des équipements de prévention qui fonctionnent bien, qui sont installés aux alentours. Donc, toujours de privilégier, de remplir un 5 gallons, là, généralement, c'est suffisant. On le verse, on regarde ce qui se passe. On s'en va voir à l'extérieur, à la sortie, si c'est mouillé, si l'eau s'est écoulée. Jamais le faire avec la main, comme je vous disais, pour éviter aussi des fois d'élever trop haut, ce qui va faire en sorte qu'il y a peut-être un bris qui va se faire à ce moment-là. C'est quand même assez sensible. Toujours le faire avec de l'eau. The testing should be done on a regular basis. Of course, in the summertime, I mean, enjoy the out there, you know, go play outside and forget a little bit. But in September, start testing the pump and always use water to test it. Why? Well, first of all, it's a lot cheaper than gin, right? Okay. So, and the second reason is that, like Mireille said, is that instead of triggering the system with your finger, we test it with water because our finger is a lot stronger than just the lifting of the float. So by using a water test, we're going to make sure that the float is not stuck and then it's going to go up, whereas you can't do that with that finger. If you have prevention equipment, and we'll come to that, you should always check them at the same time. So it takes a couple of minutes and that's it. Ce qu'on vous suggère fortement, c'est de vous faire un cycle d'inspection lié aux saisons parce qu'il y a différentes choses qui peuvent être faites par rapport à l'entretien selon les différentes saisons. Premièrement, actuellement, c'est l'automne, donc on identifie sa sortie. On peut utiliser des bâtons comme ceux-ci ou des piquets rouges qui sont utilisés pour piquer les terrains. Ceux-là sont utilisés pour démarquer les entrées, pour le déneigement. C'est des façons où on va pouvoir les retrouver rapidement au printemps s'il y a encore de la neige, pour aller le voir régulièrement cet hiver. Est-ce qu'il y a des débris qui se sont accumulés, des déchets qui sont tombés dans le fossé en dessous de la neige, on les voit pas. On l'identifie, donc on sait exactement il est où. On peut faire des tests réguliers aussi en hiver, minimum 1. Au printemps, on va s'assurer que la sortie est libre et on va aussi faire des tests réguliers.
Puis, en été, c'est un bon moment pour faire un nettoyage. C'est quelque chose qui est assez sous-estimé de faire le nettoyage de sa sump pump, mais c'est quand même super important. Il y a beaucoup de sédiments qui vont venir se coller. Là, ces exemples-là, là, c'est 3 exemples de gens qui ont justement jamais fait leur nettoyage. Mais ce que vous voyez, c'est ici beaucoup de sédiments qui se sont accumulés quand on a une eau dure qui va faire en sorte que ça va se coller sur les parois, qui va faire que la flotte, à certains moments, va avoir de la difficulté à fonctionner. Des tuyaux complètement remplis de rouille ou de dépôts de calcaire et de multiples métaux qui se font. Et sinon, il y a de la boue qui peut s'accumuler dans le fond, dépendamment si il y a des petites fissures qui ont fait en sorte que de l'eau un petit peu plus solide là, aurait pu passer. Donc, en été, c'est un super bon moment de le faire. Après le nettoyage, on suggère de faire un test pour voir que ça s'écoule encore super bien. Yeah, in terms of maintenance, one element that people have a tendency to forget is to clean up the pit. That's the main aspect of it. But first and foremost, in the fall, indicate with stakes. It could be snow stakes that could be installed at the outtake of your piping. Please note also, maybe you cannot see it, but there is a capping on it with the small openings. Just for a little story, I had a little friendly squirrel that decided that wanted to go up my pipe. So at one point I was having trouble. The water was not going out as much as we could. It finally flushed after a couple of weeks. So what I decided to do is instead of putting these caps, just to ensure that the water would flow freely without getting any animals in it, is I put screws, 2 long screws in the middle on both sides, so it avoids the animals to go in, because you don't want that in the wintertime. And then after that, make sure the outtake is being clean. As you can see, on the floor, on the ground, see, this is ice. This is ice buildup. So one more reason not to do that, because the water that comes out from your basement is going to come out, is not going to freeze right now, because it's a lot harder than we could expect. Okay, so if it's in ground, you're not going to have any trouble. And then after that, like Mireille said, once in a while, a good cleanup. When the pit is dry, just take a brush. It doesn't have to be, I mean, don't have to go, and make sure that it's spick and span, like we say, but it has to be clean in order to ensure that the pump will not be clogged up with sediments. Donc, maintenant, on arrive aux mesures préventives. Il y a plusieurs types d'alarmes qui existent. Il y en a 2 principales au déclenchement. Donc, c'est celle-là qu'on voit ici, le A. Ça, c'est des alarmes qui ressemblent un peu à des détecteurs de fumée, en fait, que vous pouvez déposer au sol à côté de votre pompe. Quand de l'eau arrive sur cet appareil-là, l'alarme se déclenche. Vous pouvez aussi l'installer sur le mur, près d'un drain, dans votre sous-sol. Quand de l'eau arrive, vous savez qu'il y a un problème, il y a quelque chose qui n'a pas fonctionné ou il se passe quelque chose là parce qu'il y a de l'eau qui touche cet élément-là. Il y a aussi des alarmes sur haut niveau, donc qui se déclenchent quand il y a de l'eau aussi qui l'atteint, mais qui peuvent être connectés Wi-Fi. Ils peuvent être à l'intérieur aussi ça fonctionne avec une flotte. Donc, quand cette flotte-là se déclenche, ça veut dire que celle de la sump pump n'a pas fonctionné. Puis, ça peut vous envoyer une notification sur votre téléphone ou dépendamment d'où vous avez connecté l'application. Dans tous les cas, avec les 2 types d'alarmes, ça ne va pas arrêter l'inondation dans votre sous-sol. Ça nécessite quand même une action manuelle, mais ça peut quand même être intéressant de l'avoir. C'est intéressant aussi de le combiner peut-être avec une batterie, un système de batterie qui va faire en sorte que s'il y a une panne d'électricité, ce qui arrive quand même assez souvent quand il y a des grosses pluies aussi avec des vents violents. Donc, c'est la sump pump régulière qui est ici. Puis, vous avez une batterie, une espèce de batterie comme pour les VR, les bateaux ou les équipements nautiques aussi, batterie marine exactement. Et c'est une deuxième flotte qui est connectée à cette batterie-là, qui va venir, une fois que l'eau va atteindre ce niveau-là, la batterie va
faire fonctionner la sump pump. Donc, à ce moment-là, c'est intéressant de l'avoir. Puis, ce qui est important avec la batterie, c'est ce petit élément-là, c'est d'aller vérifier régulièrement l'état de la batterie. Est-ce qu'elle est déchargée? Est-ce qu'elle est encore fonctionnelle? Parce que si vous l'avez, mais que vous n'allez jamais voir, puis vous dites, ah, ben c'est bon, j'ai ma batterie, mais que ça fait 4 ans qu'il n'y a pas eu de panne d'électricité, ça se peut que la batterie ne fonctionne pas, puis que cette journée-là où vous en auriez eu besoin, elle ne fonctionne pas. Donc, au niveau de l'inspection visuelle puis des tests, quand on vous disait de vérifier vos équipements préventifs, c'est important de le faire aussi. Et maintenant, il y a des systèmes qui se font où on peut combiner l'alarme et la batterie. Donc, sur la batterie, il y a une alarme. Si la batterie se déclenche, vous êtes à l'extérieur en voyage, ça veut dire, ah, si vous avez une information, vous pouvez envoyer quelqu'un, vous avez le temps de réagir. Une batterie comme ça, dans un cas de forte pluie, qui ça part, ça peut durer environ 4 heures. Donc, vous avez le temps quand même de réagir là, quand vous avez une alarme ou quand vous vous rendez compte que c'est le système de batterie qui est parti, qui a été actionné. Et le dernier élément, c'est une génératrice. Vous pouvez toujours connecter la génératrice, mais il faut quand même que ça soit vous qui l'actionnez. La génératrice ne peut pas partir toute seule. Là. Ben, elle peut, mais ça va exact. coûter vraiment très cher. Ouais. This alarm system could be installed right on the ground. Okay, so it triggers as soon as it gets damp. The second one is basically a float that could be connected to your smartphone, and it triggers once the sun pump is not working properly. Obviously, those two systems need your assistance at one point, all right, because it's not going to change anything. It's going to scream forever. The third one is this one is a system that is combined with the sun pump that is plugged to the wall, the electricity, with a battery pack. Most of the time, it's a marine type of battery, and it's plugged into another sun pump that works in parallel when this one is not being effective or working because there's a power failure. The battery pack, we explained the type I had, plug it in the wall so it's full charge all the time. And the third element is the generator. Of course, if it's not directly connected with a transfer switch, it's not going to start by itself, so you have to be there to do so. And if you want to have it all outside, well, it's going to start once every 3 weeks or 2 weeks to do a self-test for 5 minutes. And then after that, if there's a power failure, it's going to work. Donc, on vous a vraiment beaucoup parlé des sump pumps ce soir, mais il y a quand même plusieurs autres facteurs qui pourraient faire en sorte que vous avez des inondations dans votre sous-sol. Surtout avec les changements climatiques, ça peut être important là, de revoir certains aménagements dans votre bâtiment puis sur votre terrain pour vous assurer que votre bâtiment est résilient au changement climatique. Premièrement, ben on l'a mentionné à quelques reprises, mais d'éloigner l'eau des fondations. Les gouttières, les envoyer, faire des rallonges de gouttières pour les envoyer un petit peu plus que 4 pieds de la fondation. Ce qui arrive souvent, c'est que la gouttière s'écoule juste ici et elle s'en va directement dans la portion qui va drainer vers le drain français, puis ça va faire partir la pompe régulièrement. Donc, de l'éloigner le plus possible. Même chose pour les margelles, les window well, d'avoir des couverts. Tu sais, puis je pense que vous avez tous pris la feuille là, qu'on vous a remis. C'est un peu des éléments de surplus que de voir à ce que votre sump pump fonctionne bien. Et il y a aussi, ben ça peut être, c'est un peu plus limité, là, mais dans la période d'été, de connecter certaines gouttières à des barils d'eau de pluie pour les récupérer, pour l'utiliser ailleurs sur votre terrain. Favoriser aussi la rétention de l'eau sur votre terrain par des aménagements perméables. Essayez d'éviter les espaces non perméables, donc pavés, d'aller avec des aménagements aussi qui vont faire en sorte que à certains endroits, des points plus bas de votre terrain, l'eau va être captée puis va pouvoir être dirigée vers des aménagements paysagers, justement. Vous pouvez même le faire entre certains voisins. Des fois, vous avez différents niveaux de terrain. Bon, ben tout le monde envoie dans le coin des 4 terrains, fait un aménagement paysager pour que l'eau soit drainée à cet endroit-là, vers cet endroit-là. S'assurer que la tuyauterie est adéquate et fonctionnelle. Vérifier dans votre maison que les drains sont pas bloqués, que les clapets sont fonctionnels. Des fois, ça peut être aussi stupide qu'un clapet, le seal est défectueux ou il a été déconnecté parce qu'une fois, il y a eu trop de pression. C'est important de faire une vérification de ça aussi, mais aussi de vos appareils qui sont au sous-sol, les douches, les toilettes, mais aussi les laveuses, tous les appareils dans lesquels il y a de l'eau, de s'assurer qu'il y a des clapets pour que l'eau trouve le moins possible de façon de rentrer dans votre maison quand il y a des grandes pluies.
Et aussi d'étanchéiser les fondations. Ici, c'est une membrane de type Delta là, qui était installée, mais si vous n'avez pas de drain français, c'est peut-être une bonne idée d'en installer un, de voir s'il y a des réparations à faire sur votre fondation ou si il y en a quelques-unes. Donc, est-ce qu'on privilégie l'idée d'avoir une fondation qui va aussi servir de blocage de l'humidité vers l'intérieur? Il y a une... je vais te laisser parler de ça. Merci. All right, so it's one thing to manage the water inside, but a key element is that sometimes we're forgetting that we're producing a lot of water with our roofs, with our driveways, with all impermeable pieces of landscape that we have. That's why we always recommend not to connect the gutters underground. They clogged up at one point, they end up with leaves, and they're just not efficient anymore. So if you put it on the ground, push them away at least 4 feet, 1.2 meters. Was that? That's better? Okay. So at least extend the gutters. There is elements that you could buy at the large surface. So extend it by at least 1.2 meters, 4 feet, in order to push the water away. Make sure that the slope of the houses is toward the street, positive slope. If it's a negative slope, water will have a tendency to come back, and this is where it drains. Keep in mind, the backfill here is gravel and goes straight to your pipe, and then poop, we're doing it again. If you have retention is one good trick. If you have a lot of water, you could either build a landscape facility in the back that will drain the excess of water for plants, trees, things like that. You could build dry pits. So basically, it's a hole that you dig, put gravel into it. Water will have a natural way to go there, sits there, wait the right time to go back into the water table. Make sure that your piping is functional. Those backwater valves should be installed in every single piece of equipment that you have in the basement, including the washing machine, the toilets, shower, because this is where the water is going to come up. You could put it on the main, but the best thing is to have on each piece of equipment of sanitary. And after that, make sure that the valves are okay. And also, at the end of the day, do like this gentleman did. Make sure that you're waterproofing your foundation by making the right choice of repairing your drain, your French drain, and do the proper repairs if you have cracks on your foundation. We're almost done. On voulait vous présenter un schéma qui est assez intéressant là, par rapport à s'assurer que il y a différents points où il peut y avoir des déficiences qui vont faire en sorte que l'eau va rentrer dans notre maison. Oui, il y a la sump pump, mais il y a aussi, comme Denis l'a mentionné déjà, une pente inversée vers la maison, un mur de fondation ou une entrée de garage qui serait située ici, qui ferait en sorte que c'est un point bas. Le drain en face du garage n'est pas régulièrement nettoyé, on le prend un petit peu trop pour acquis. Bon, quand il y a des grosses pluies, l'eau arrive dans le stationnement, sur l'asphalte, sur le pavé, puis ben elle décide de rentrer. Il n'y a pas assez de place dans le drain, ben elle décide de rentrer dans le garage finalement. Les window wells, les margelles, les couvrir, envoyer les gouttières plus loin pour justement éviter que ça vienne rentrer ici. Des fois, il y a plein de petites fissures, on n'est même pas au courant, mais on s'en rend compte quand il y a trop d'eau. Quelqu'un l'a mentionné aussi, de faire vérifier les drains français, peut-être pas à tous les ans, là, mais quand même sur une base régulière, peut-être aux 5 ans, pour s'assurer qu'il n'y a pas de blocage à ce niveau-là, puis que l'eau circule bien, s'en va à l'endroit où est planifié d'aller. Puis ici, ben c'est sûr que le schéma montre de connecter la gouttière là au pluvial, mais on vous conseille pas de faire ça. On vous conseille de l'envoyer sur votre terrain pour la simple et unique raison que s'il y a un bris ici, ben elle va s'en aller super proche de votre fondation, puis vous le saurez jamais ou si vous faites passer une caméra, tu sais. Puis ce qui arrive, ce qui est quand même assez éloquent, c'est la prochaine slide.
c'est que quand il y a des grosses pluies, l'eau, elle cherche à aller en quelque part, peu importe s'il y a des petites fissures sur votre fondation ou si votre porte de garage est ici. Donc, elle va trouver une façon de rentrer. Puis, si vous avez une valve seulement sur le main, là, puis qu'elle faillit à la tâche à ce moment-là, bien, elle va trouver une façon de rentrer par la laveuse, par le drain de plancher, par une toilette ou peu importe. Donc, c'est quand même assez éloquent de voir comment ça peut se remplir très vite, puis comment ça peut aussi, malheureusement, entrer dans votre maison très rapidement par tout plein de petits endroits, mais pas juste la sump pump. La sump pump, c'est un des éléments qui va faire la gestion de l'eau, mais il y a plusieurs autres éléments que vous pourriez faire pour vous assurer, comme on l'a mentionné, qu'elle ne rentre pas l'eau, ou le plus minimalement possible. Unfortunately, we didn't have that slide in English, so I'll do my best to explain it to you guys as much as possible. So, right, what we see here is a perfect schematic of some problems that we could have in most of the houses that are aging like everything else. So sometimes you will have your clean out. If you have a clean out that is either non-functional or badly sealed, you could have cracks in your foundation and on the base. You could have also a counter slope, a negative slope. This is very common because houses have a tendency the grass has a tendency to compact here at the beginning because this is gravel. So the natural way is to go down. So you have to check that out just to make sure that water is not coming back to your house. Like I said before, gutters should never be connected this way. Leaves are going to clog up within 2 years and then they're ineffective at that point. So make sure that it goes further down. The streets are designed to drain on each side. Okay, so if you have a counter slope, guess when this is full, guess where this is going to go. The other thing is if you look after a big rainfall, bam, let's make sure that also the light wells, the window wells are well covered and that the gutters are going further down. So what you see in blue here is if our storm sewer system is full after a big rain, the street is full, the 2 ditches are full, so now the water is going to go coming down, get into those cracks. The clean out sealed is broken, so water is going to come up. This backwater valve is broken because it's too old. Water is going to come up, and there's nothing that will stop the water at that point. So this is why it's so important to make sure that the washing machine and the other equipment that you have in your basement be protected by a backwater valve. These little things, they're about $10 each. It doesn't worth it. We will not, and nobody here will be able to manage 100% for sure water that will be coming in the next few years. We're going to be facing rainfall beyond anything that you've ever seen. So it is absolutely impossible to think that we're going to be able to, every single time, manage all that water at once. So we have to get ready, we have to get prepared, and that's why there is a rule of thumb that says for emergency purposes, you need to be ready for on your own, by yourself. 72 hours on your own. Okay? So that means that it's the same thing with sun pumps. If you know that you have a lot of water in your basement, please do yourself a favor. Anything that is precious to you, souvenir, pictures, anything, put this up. Okay? Make sure that there's nothing that you don't want to lose on the ground because it might just happen. It might happen. So make sure that there's nothing valuable that you don't want to lose that is on the ground. And if there is stuff, raise it up, put some pieces of wood on it, underneath, just to make sure that water will flow underneath. Protect yourself. Extreme weather is a reality that we have to face. And when it's not rain, it's going to be wind. So it's power failure. So that has an impact on your sun pump. So, extreme weather is there with us and it's not going to go anywhere. So we need to get prepared and prepared accordingly. Losing electricity for one day is one thing, but there is areas where people were out of power in June for 6 days. And if you look at the ice storm, well, people were out of power in some areas for 30 days. So
again, it's a question of getting ready, getting equipped to be able to manage those extreme weathers. Vraiment, je voudrais vous remercier tout le monde. We really would like to thank you all coming in tonight. We were not expecting such a great crowd, so we're going to go and celebrate now. So thank you very much. Thank you.